Yes, man. Molweni. Oh, feeling. The live is over. Yes, Pam. We're live. Sanbonan. Are you gonna be looking after them today? Or all of you are? I think so. Could you hold on to this for me? Okay. I'll come get it back when the final judge is here. Okay. Thank you. Sana ulate sana. Very late. Hour. Still counting. And silambile thina. Yeah. Kasike. Sifuna utya ngoku. Kasike. Besinethemba. Oh, besinethemba. Hey, yabo. Asiqalile ngoku. John lambe ngoku. Ndenze show ba ndithi kaloku ndizawutaste ngokwami. Nditya neatsha namhlanje. Nditya kwanto. Inibambe ngoku. Where were you, Kanti? Bendikwa-Mills. I know. Bendikwa-Mills. Ndizayitya namhlanje. Unini? Anjani? Amakhosi wakhetha. Hey, Hayi. awayithi ke imost yawo. Imost yawo. If akangowase-Joburg. If mhlawumbe ungowase-Joburg ufumana uyijonga ikho. Yes. Nje kwa uyijonga. ayixolisi. Hayi ayiqolisi. Jonga ngoku, yabo. Yabo uyijonga ngathi yakhe khona ezininzi like niyathovela Fear factor. Okay, we need to taste it because ezinye ke zeze-atsha. Sayiva namhlanje atsha. We'll taste, we'll judge if we Good like luck. it or not. Good luck. Yo, good luck to you too. Good Shay. luck because hey. Imagine uba wawuthanda but this thing of judging work from my time sometimes we'll be able to Siyaba. Okay, you rude, disrespectful. and can be respectful. Kuthiwa uchef disrespectful. And ke ukawuzenzisa. Make it $700 what you must away. And you Ndihamba naye. my sweetheart. Yeah, My yeah. sweetheart. Ndikuthembile ngoma sweetheart. Yeah, and ndiyayithanda laa ndawo ngathi I don't know i-lyrics zikaCasper. Yabo mani ngazazi yo phelile Yo guys, phelile phelele checking in kwa Alban. live Kwa Alban. Ndithi so. Izasela amanzi. Dehydrate. It's gonna be a long day. apho bazosinika uma ubone besinika izi-drinks unlimited Twice. in the eyes Twice. twice. I hope drinks is on as unlimited Shane. Hey. Hey. Nesiza late Bet yo bet to 8. Ibhaje siyiqhoboshele apha esinqeni. my qoboshe unlimited drinks nje. I'm from Malitswai. Morning guys, I'm from Malitswai. Ntoni Malitswai? No. We are from Albany. Hi. Live Iti. Albany. We are Ntoni. We are Ntoni live We are live from what? Libel. We are Ntoni live from what? From what? What you must. Gawe. Ndihamba nawe. Hayi sana akalethe nye. Bro. Hayi belese. Noba ubambela Ebethe lokuthiwe. 5 minutes away nje. Yabona yamana ubambela nomhlambi kumbuke kwathiwa ngondifonelwa ekseni bandi ndisezana that kwathiwa no pressure. Abanye abantu xa kuthiwa no pressure. Akabatsho kum. Babele baphole. Akabatsho kum.
uvele kwathi no-pressure qana bengigqibile Zizozoqiba. sicole isonga Nabavele se-2 rand bafona bathi guys please plug us ngoba yi-promoter please doch singochef thina sicela ungasihliseli sihlisela phansi. Chef. singochef Listen. Namdina am chef. silinde ngokugqitywa uphekwa silinde yabona ngokuphekelwa thina pha silinde izigota ezi-12 15. hayi 15. 15 Ayopulambela we. Awupulambe kakhulu. silinde izigota eziyi-15 Celipange bangu-chef ke. Pray to God. le uniform Thandaza. iyaphi mina isula la iyaphi why izahamba ye-museum ungawari wena Azayifaka pha. Azayifaka pha. Yes. yabona ngcobo extra large ngoku mna uyahleka this is XL hayi ndiyakuva tsho mama hayibo But umhleli kahle ngathi size yakhe. ngcobo XL ngoku hayi yavakala Ngathi akabelieve. kubhalwe Ah, no-block ngiyabili- criteria kubhalwe ntona umjongo kuthiwa makasixelele uyasixelela you're not supposed to show us Hayibo, isn't it the same thing? ebengafuni siyibone before because that's why engasiniki into eyi-1 yona but bayehlulile ngoku kuthiwa I'm your supervisor for today Thank Tikituse. sasco better ambothenga usasco kaloku asukucenga how ithina ngoma yocengwa ngunyoko ithini la maskandi Yocewa nyoko. ucanga uzincenga nyoko iwina izothelani kukho i-3000 thiwa ngephi 5, 3. 5000 5, 3 3000 or 1. 5,000, 3,000. I think the last one, third one is 1,000. and bazokhethwa sithi asibazi aba bantu Asiziba bias for that matter. asizuba bias asibazi abasazi Abasazi. Saqala nje are these people ukubonana. from Bloom are these people from Bloom some of them are from Gauteng Free State and Gauteng but ucanga uzincenga aye Uyena. that's negugu with you yes uyena Uyena. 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 hayi khala kana wena ngithusa na yizi ubona hona ubuhampa so kuthiwa nizazigada ba mina uzogada ngizokata nini ndimvile uthi usisi we-alban uba are you guys gonna look after them qoba ayibo Ngabantwana. Oh shame. So nina nenza ntoni pha? spinning the room we're giving out the prizes Sizospina nathi? asispin thina everything thina Everything. for free siyothatha ikhapha for Ewe. i-dash Sifuna i-carbs pha for i-dash. yeah sifuna i-cups for i-dash when we are done eating 10 gordons Kodwa andithengi nix namhlanje ndize apha ndilindwendwe anevisita vulela amandwende ndize apha ndizotya ndizosela ndiyagoduka vulela namandwende. uzosela yabona ke nantsi i-VIP yethu yabona le kuthiwa siyalunga phaa i-backstage sine-access savele singene phaa i-backstage Unomlindaba. omlindo Ola. jonga we'll rub in shoulders sabe sirub in shoulders Shoulders. Obasi. Shoga. notos Yes. soba ubhizi nosomgaga sabe sipha Nosomizi kanene. nguyi-MC kalo Uyaphoxa, hope akazuphoxa namhlanje. shikalo ndizawushwabana ndiyosela utywala ushwabana ndisebharini Uyatshona khona. ndithi 3 shots Usixolise. Usixolise. jo ndizixolise Andifuna uzibhoxosa usomizi. Sorry. Sorry. Hayi kodwa ndiyayifuna picture naye.
Rub shoulders. We'll be rubbing shoulders. Thank you, ticket. Ubani lo omnye ustana wathi ba? That is done. That is I know done. only know one song. Yeah, I can. Hey. Ustimel. Oh yeah. Yeah, the others. Yeah, I don't know. The last time we were here, stage basing happened. I can't even remember. Even Bo. I'm serious. Even today, the road was kind of longer. I'm like, yo, I was that drunk that day, yo. Bo. But it's too far up. It is too far. So far. Yeah, probably the stage was The stage was here, and then Then was that side, from the beginning. that from side, the same- kwakune toilets. Yabona apho ku stage ngoku VIP. And then this side it was uSavannah. Yeah, And that side, bekuno general lokho umbrellas apha so. I was not coming to the event, so I decided to drink there. Bye bye guys. Phone yami ya explode ngoku.